Maka dengan ada para sahabat Rasulullah kerja keras dan kerja sama dengan Rasulullah menegakkan kalimatul haq, sehingga menjadilah kalimah nyan sebagai kunci daripada pintu tamong syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salam sejahtera bèk tuwoe cit geutanyoe peusampoe kepada para ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin serta yang muktabar, nyang mantong Allah peuudép sampoe ngon uroe nyoe sidroe sapat treuk, jeuet keu lampu peuneurang bagi geutanyoe. Taakui atau tidak akui mak, sadar atau tidak sadar, sigohlom Nabi Muhammad na nabi laén, 24 nabi dan rasul. Bandum ureuëng nyan na kaum dan na peungikot. Bandum nabi na peungikot, na kaum. Mi dan ayah sekalian, saat beliau geuwoe bak Allah, saat ureuëng nyan wafat, tidak lama kemudian peungikot geuh nyan murtad semuanya. Geutanyoe sejauh Nabi Muhammad ngon geutanyoe kureueng leubeh 1500 thon nyang ka u likot. 1500 thon nyang ka u likot jiôh geutanyoe ngon Nabi Muhammad. Seandainya hana ulama, mungkin geutanyoe ka jeuet keu bui dum. Meunyoe takalon perkembangan mi, sedangkan na ulama nyoe lagée nyoe, peulom nyang hana. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian, watée Nabi neuwoe bak Allah neutitip nyoe kepada para sahabat. Watée sahabat geuwoe bak Allah geutitip nyoe pada tabi' tabi'in sampai kepada ulama sekarang. Maka mi dan ayah sekalian, ulama nyoe sebagai siraja munira, lampu penerang bagi geutanyoe. Maka ulama neupeugah, Nabi neupeugah bak saboh hadis, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama sebagai pewaris daripada nabi. Maka syukur geutanyoe kepada Allah mi mantong geukeubah ulama sidroe sapat treuk, sehingga tanyoe han tersesat mendapat siratal mustaqim, jalan yang benar. Kemudian saleuem takdim ulôn tuan kepada yang mulia Teungku Khatib Masjid, Teungku Imum Meunasah, dan gurée-gurée pengajian dalam gampông yang hadir pada malam yang mulia nyoe. Penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Kepala Mukim, Bapak Kepala Desa, perangkat desa, tuha peuet dan tuha lapan, serta tokoh masyarakat nyang na di Binjai. Penghormatan ulôn tuan selanjut jih kepada panitia pelaksana acara nyang ka geumeususah payah geukorbankan tenaga, harta dan pikiran untuk terlaksana acara pada malam nyoe. Penghormatan selanjut jih kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Hana tuwoe cit penghormatan lôn tuan kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh, nyang hana tujuan laén malam nyoe, satu tujuan, tajak harab reda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi Gampông Binjai dan pemuda-pemudi sekitar jih, wabil khusus kepada ketua pemuda. Karena ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi isubani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuk muda. Sebab mi dan ayah sekalian, meunyoe hana aneuk muda, han lahé keugiatan lagée nyoe. Tanyoe tuha hana lé cerita. Meunyoe kheun istilah awak nyoe, nafsu besar, tenaga kurang. Geutanyoe tuha hanya ngieng kalon sagai. Tapi karena na keugiatan aneuk muda, maka terlaksanalah acara. Nyang keujeuet saboh-saboh gampông bila na aneuk muda ramé pemuda dan pemudi gampông nyan, tapi hana keugiatan sapeue bilang gampông nyan vakum, baik di bidang agama atau bidang sosial. Nyan gampông nyan peureuséh lagée panyöt kureueng minyeuk, hidup segan mati tak mau. Maka meunyoe na generasi muda yang berbuat kebajikan, geutanyoe tuha-tuha harus tabi dorongan sepenuhnya. Berikan motivasi kepada aneuk muda geutanyoe. Karena pakon pemuda sebagai generasi penerus mempertahankan ide-ide geutanyoe, yaitu ide agama Islam yang sebenarnya. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asoe syurga. Dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahé Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe di Aceh sibuleuen sithon-thon 4 buleuen tapeuingat lahé Nabi. Lôn tuan mantong mi 84, 60, 46 thon ka lôn dakwah. Kôp treb ka lôn dakwah, 46 thon ka lôn dakwah lôn. Leting lôn hana meuna piléh, ka abéh woe bak Allah bandum. Leting lôn tuan Teungku Ahmad Diwi, Teungku Amin Sarkawi, Teungku Rasidin Jenjok, Teungku Zulkarnain, Teungku Rasidin Mata Satu, nyan ka abéh hana lé bandum. Nyang watée nyan ka hana lé lagée model miseu almarhum Abu Ishak Langkawi, Teungku Nur Mansur, nyan ka abéh bandum keu awai, Teungku Ali Imran. Nyan nyang di bawah geuh nyan lôn tuan, ka abéh cit tinggai lôn sidroe teuk. Jadi, midan sekalian asoe syeuruga, dakwah di Aceh memang meunyoe tasari lé geutanyoe mi, sithon 4 buleuen geupeugét geuadakan geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe bak gob hana jih, bak gob siuroe sagai seulama sithon nyan siuroe geucok uroe 12 uroe Rabiul Awal. Midan sekalian nyan pih khauri ka lagée model geutanyoe nyoe. Mé tén teuk meusaboh ciri u langgar u surau. Mé timphan teuk 20 boh nyang hana u tamah tempe meu-30 krek. Alian mé cangkir plastik nyang meutangke teuk meuduek meulimong boh. Jép-jép ié peugah-peugah haba inan. Abéh ceurita woe hana lé pusoh keudeh lé nyan. Tapi meunyoe di geutanyoe Aceh mi, sithon jih 4 buleuen berturut-turut taadakan memperingati hari lahir Nabi besar-besaran tapeugét. Nyoe keujeuet midan sekalian nyang malam nyoe lôn harab bak droeneuh, karena lôn kalon lé lôn seulama lôn dakwah ka 46 thon, nyoe kon meutamah hayeue lôn kalon. Meutamah ubeuet aju-aju lagée iku tikoh. Maka ujong maka ubeuet aju-aju. Uroe jéh meunyoe tadakwah sinoe di Meulasah Binjèe, nyoe sekitar jih bandum mulai Trieng Meuduro, jak keunoe ureuëng ngon tapak ngon itangen ijak, peunoh ureuëng. Nyoe jinoe tapeuduek dakwah bèk ilée ureuëng luwa, ureuëng gampông habéh geuteubiet, ka lheueh keuneuk jôh ureuëng gasien. Nyang keujeuet Nabi na peugah, watée tanggal 9 Dzulhijjah, thon ke-10 Hijriah, watée Nabi beurada di Arafah, geupeutreun saboh ayat peunghabisan lé Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Watée treun ayat nyan seunang that, geumbira bandum para sahabat. Beurati ka geustempel lé Allah, beurhasil peujuangan. Abu Bakar geuklik mi. Watée geuklik Abu Bakar, geutanyong lé sahabat laén, "Keupeue neumoe droeneuh? Seudangkan kamoe nyoe ka seunang that." Geutanyoe seunang sebenarnya kepada Allah ka geusempel, ka geusahkan, ka sempurna agama. Nyoe kamoe seunang, droeneuh neuklik peue jeuet keu meunan. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Beutateupeue lé gata, meunyoe dakwah ka sempurna, ibarat ié lam glah nyang peunoh," geupeugah. Ié nyang peunoh nyoe, nyoe kon peunoh lé, maken treb maken kureueng. Awaknyan Nabi Muhammad geu-utus lé Allah u donya. Nabi Muhammad mi diutus oleh Allah. Lagée geutanyoe diutus sidroe Menteri Pertanian keunoe geulumpang minyeuk. Padé geulumpang minyeuk 24 thon ka maté. Asai tapula padé maté, asai tapula padé maté. 24 droe rasul sudah berjalan mempertauhidkan Tuhan. Tidak jalan, bubar. Kemudian geu-utus mi dan sekalian Muhammad. Nyoe geuta pula padé 24 thon ka maté, diutus pertanian sidroe di Jakarta keunoe u geulumpang minyeuk. Untuk keunoe ihôi camat ngon keuchik ilakée tanoh 2 hektar untuk ipeurunoe ureuëng geutanyoe pula padé. Tanoh geujok, hadir masyarakat, geuhôi bandum keunoe cara bekerja, óh habéh sempurna bandum geupeurunoe, padé ka lheueh tapula, ka panen, beurangkat utusan dari Jakarta, woe lom u Jakarta. Hana geupuwoe padé nyang keu geuh nyan. Jadi Muhammad geu-utus lé Allah keunoe u donya, mi dan sekalian, untuk memperjuangkan agama Islam, mempertauhidkan Tuhan yang sebenarnya. Kesempurnaan agama. Jadi watée agama ka sempurna, Nabi akan geuwoe bak Allah, ié lam kaca nyang peunoh, ié nyoe ka lheueh peunoh maken iyue, kheun Abu Bakar bak para sahabat. Sahabat laén han geupatéh. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geubeudôh sahabat laén geujak tanyong bak Rasulullah, "Benarkah pendapat Abu Bakar, ya Rasulullah?" "Benar." Maka Abu Bakar geugelar dengan Siddiq. Daerah Langsa tahun-tahun 90-an, sidroe ureuëng ipeugah droe jibalong awak Langsa. Ibeuet blah déh Kuala Simpang. Nan gampông jih beuet Halban Jati. Kitab ibaca kitab Kadarkum. Jih peugah bak lôn, jih awak Langsa. Ipeugah bak lôn watée nyan. Ibeuet blah déh Kuala Simpang. Nan gampông jih beuet Halban Jati, kitab ibaca Kadarkum. Ipeugah lé jih manusia nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar. Mi dan sekalian, meunyoe ipeugah lé jih meunan, meunyoe tapeulajari logika akal geutanyoe, bertentangan dengan peue nyang ka geuboh pangkat lé Rasul. Sehingga lôn tanyong ilôn bak jih, sahabat Nabi na katuri kah lôn nyan? Lôn turi bah. Ban peuet, ban peuet. Lôn tanyong ilôn Ali keupeue geukheun Abi, Ali keupeue geukheun bin Abi Thalib. Yah geuh Abi Thalib ipeugah. Utsman keupeue geukheun bin Affan? Yah geuh Affan. Umar keupeue geukheun bin Khattab? Yah geuh Khattab boka. Ali bin Abi Thalib yah Abi Thalib, Utsman bin Affan yah geuh Affan, Umar bin Khattab yah geuh Khattab. Abu Bakar peue jeuet keu hana yah geuh lôn tanyong. Peue jeuet Abu Bakar nyan hana yah geuh? Ipeugah lé jih nyan rahasia Tuhan iba. Mi dan sekalian, lôn peugah ilôn meunoe, meunyoe hana iéleumé peugah aju hana, bék peungeut-peungeut ureuëng. Sabab inoe asai ka iteumanyong lé ureuëng ipeugah usuluddin hana iéleumé, ka bangai, tapeugah aju nyan rahasia Tuhan. Yo pih han itanyong lé, takot teuhah rahasia Tuhan, ié maju. Iéleumé Allah hana rahasia. Iéleumé Allah na nyang jeuet peugah barangkapat, na nyang payah peugah i teumpat, na óh lheueh tateupeue han jeuet peugah sapat. Jadi kon rahasia, dirahasiakan. Kon rahasia. Nyan jawaban kah hana beutôi lôn peugah lôn. Sabab nyan hana dirahasiakan. Mi dan sekalian, lôn peugah ilôn Ali bin Abi Thalib yah Abi Thalib, Utsman bin Affan yah geuh Affan, Umar bin Khattab yah geuh Khattab, Abu Bakar kon hana yah geuh lôn peugah ilôn. Geupinah nama ayah lé Allah geupakèk pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar. Nyang kheun benar Abu Bakar Rasulullah ka patéh. Lôn patéh peugah, meunyoe meunan Ahlu Sunnah wal Jamaah nyang geupeutreun lé Saidina Abu Bakar dari Jabal Kubis. Tarawih 20 rakaat yang dilakukan oleh Abu Bakar. Miseue awak geutanyoe hana tabuet 28 rakaat, silakan, tapi hana jipeusalah 20 lôn peugah. Nyoe tapeusalah 20, salah Abu Bakar. Nyoe salah Abu Bakar, salah Nabi, geupakèk pangkat Siddiq keu ureuëng salah. Nyoe salah Nabi ka salah Tuhan, ka geupeutrön ureuëng salah itu hau donya. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah ummi kon nyan. Nabi jauh-jauh hari telah tahu semuanya. Maka Nabi geuboh pangkat Siddiq Abu Bakar karena nyang ureuëng hujah Abu Bakar itu tidak benar. Uroe nyoe setelah tadeungoe peristiwa nyang geuteumanyong lé ureuëng nyan bak Abu Bakar para sahabat, coba tajaga, tasadari lé geutanyoe bersama ummi uroe nyoe, peu kheueh Islam uroe nyoe salah Abu Bakar peugah ka anco, Nabi peue hana geuwoe bak Allah, jelas nyang geupeugah lé Abu Bakar itu benar. Islam makin anco, Rasulullah si geuwoe bak Allah uroe nyan. Jadi, mi dan sekalian, Rasulullah telah kembali kepada Allah, Islam makin treb makin anco. Nyoe Islam sedang tidak baik-baik saja, mak. Bék neupike lé droeneuh ureuëng Islam ka gét that, hana, bék lé tapeugah ho laén. Nyoe nyang di Aceh Pidie mantong tapeugah. Meunyoe lôn boh ponten masalah Islam, seluruh Aceh nomor sa Aceh Pidie, nomor wahid. Nyoe kon karena peugah haba ikeue droe, ya beuet boh keudroe nangkon nyoe. Peugah lagée na aju. Seluruh Aceh meunyoe tanilai agama, kualitas jih nomor sa Aceh Pidie keinginan dan keinginan masyarakat untuk Islam. Baik dalam khanduri maulud, baik orang tua atau anak muda. Watée tadakwah di Aceh Pidie, lôn pernah lôn dakwah mulai 40 thon nyang ka u likot. Saboh lapangan ureuëng. Mi dan sekalian, palaén hana ureuëng. I Meulaboh pernah lôn meupaké ngon ureuëng tadakwah. 18 droe ureuëng deungoe, bak keudè kupi peunoh ureuëng. Ka roh tacimaro teuga apa? Mi dan sekalian, tapi uroe nyoe di Aceh Pidie bah hana ureuëng lé, manfaat lom. Cit peugah that. Meunyoe hinoe hana lé, beudôh jak kalon khanduri maulud seluruh donya, bék lé lôn peugah seluruh Aceh. Hana lagée sinoe. Teuma mi dan sekalian, meunyoe masalah khanduri maulud keinginan anak muda mantong na. Cuman keinginan pengunjung dakwah ka hana lé uroe nyoe. Nyoe mi dan sekalian, lôn peugah saboh cerita. Nyoe meunyoe na reuncana sayang keu agama. Sabab mi dan sekalian, sisaboh teuk sagai nyoe geutanyoe di Aceh Pidie teuk. Pedoman jih nyoe kon peutimang boh, meusti deungoe lé ureuëng laén beungéh hi. Ilôn bak palaén pih lagée nyoe lôn peugah. Meusti palaén lôn peugah haba kan lôn peugah si hinoe. Kiban na peugah nyang brok dan peugah gét teuma. Nyang gét-gét. Nyang brok hana peugah brok, lagée ureuëng peugah seurasi, seurasi brok, peue peugah cit ka brok. Seurasi dah peugah brok, brok jih, peue peugah cit ka brok. Nyoe tapeugah nyang göt. Jadi teuingat lôn tuan mi, hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga, sabab jih Nabi neupeugah bak saboh hadis, "Ya'ti 'alan nasi zamanun." Lagi akan datang ateueh umat lôn, kheun Nabi, bak saboh zaman, "La yabqa minal Qur'an illa darsu." Hana lé ureuëng yakin baca Quran uroe nyoe, keucuali ikot tadarus, ya ikot musabaqah, ngat meurumpok nomor sa juara, nyan nyang geukejar. Mi dan sekalian, padahai Quran geupeutrön lé Allah hudal linnas, petunjuk untuk manusia. Huköm, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Beurangkasoe han ka huköm buet lagée Quran, kheun Tuhan, kah huköm kafé. Uroe nyan babah aneuk miet tadeungoe i Aceh ayat nyan geubaca, lam parék jalan ka teubiet ayat nyan uroe nyan. Uroe nyoe ka hana pakék lé, sabab Quran keu lagu, feureuman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadis ngon teumipée. Nyan sifeuet manusia. Nyang keujeuet mi dan sekalian, di Aceh meunan cit Quran sebagai permainan tatkala uroe nyoe. Contoh, calon keuchik baca Quran. Calon bupati baca Quran. Calon gubernur, calon pejabat bandum baca Quran. Meuhanjeuet baca Quran, hanjeuet piléh, hanjeuet calon pejabat. Kan gét that tapike Quran nyoe geuyue baca, meunyoe hanjeuet baca Quran, hanjeuet calon keuchik, hanjeuet calon bupati. Tapi óh lheueh jeuet keu pejabat, ka ceumeucue keureuja. Nyan peue teuma nyang cibah, peue teuma Quran nyoe, peue tujuan? Nyang keujeuet maka lôn peugah ka salah keureuja. Jadi Quran nyoe sebagai permainan nyang ureuëng nyoe sagai. Jakarta ipeusumpah ureuëng ngon Quran. Sumpah Jakarta pih meuleukalai lôn kon Quran tan. Balok, ibalok ngon kulét Quran. Ipeusumpah meunoe lhée mètè ngon ulée. Teuta Quran, tapi dalam kon Quran, balok tan. Kulét sagai di luwa. 3 mètè ngon Quran. Nyang peusumpah bu, nyang peusumpah asèe. Kon demi Allah ikheun, demi Allah saya mengabdi kepada, demi Allah ikheun, kon demi Allah. Boh meunyoe beutôi jimeusumpah ngon Quran, ijeuet peubuet baru salah cit neupeugah. Hai jeuet, meunan cit di Aceh. Nyang Aceh cit lam meuseujid tameusumpah ngon Quran. Nyang keujeuet naudzubillah pakiban keu wallahu alam. Sabab manusia kadang-kadang ipike lheueh maté, gai maté moto, teungku hana urusan lé. Nyang keujeuet meunyoe meunan ummi, Quran geupeutrön lé Allah kon tujuan untuk ikot musabaqah, untuk huköm, pedoman. Sabab Quran nyoe geupeutanggung jaweueb lé Allah, "Ma imamuka?" Toh imum gata? Imum lôn Quran tajaweueb. Quran siapa? Muhammad. Quran Muhammad. Maka itu mi dan sekalian, contoh pada Nabi, ikot Muhammad. Contoh pada Nabi. 24 nabi, 25 nabi contoh keu geutanyoe. Kaya contoh bak Nabi Sulaiman, lagak contoh bak Nabi Yusuf, gét su contoh bak Nabi Daud, miskin contoh bak Nabi Muhammad, sakét contoh bak Nabi Ayub. Tapi ikot Muhammad. Contoh 25 rasul, 25 nabi ikot Muhammad. Meunyoe taikot nabi laén salah keureuja ilmu. Nyang keujeuet mi dan sekalian, contoh lôn peugah Quran Muhammad kiban contoh. Nyoe ngat tapeuturi Muhammad bacut. Sabab ureuëng hana geuturi Nabi Muhammad, geujak bak mulod, geujak dakwah mulod, ka klo geuh. Nabi Muhammad tan teungoh golom turi. Nyang na ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Meuhan neupreh ya Muhammad, Nabi syafaat kemudian hari. Ka geupreh Nabi geuduek geupreh nyoe bak ulée titi. Nyoe jak-jak jaroe keu pike awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka teupreh hana turi. Jaroe nyak wan dua peti hon jak nyawa. Wak mita péng 200 bak sarjani. Trok wan dua peti, upati hana turi, tinggi-tinggi, wau umpama minyeuk basot. Jadi hana taturi Nabi, nyoe karab-karab maté, karab kiamat. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, tanyoe beutakeunal Muhammad ngat leubeh cinta teuh. Ibeudôh bui cungke boh bi, beungéh teuh. Meunyoe boh birah icungke lé bui mi hana beungéh teuh, bak-bak jikacok ju. Pakon hana roh tapula, tatimoh keudroe. Bak bi beungéh hana cungke lé bui. Itanyoe hana beungéh teuh reuloh agama, pakon hana roh tabela. Nyang keujeuet lahé bak ma teuh hana agama, ka reuloh-reuloh ju masalah. Meunan cit hana cinta keu Muhammad, hana taturi, maka kheun ureuëng tuha, peulara tanaman ureuëng pula, peulara harta ureuëng peuna. Peulara tanaman ureuëng pula, peulara harta ureuëng peuna. Jadi kaum muslimin berbahagia, lôn peuturi Nabi meulayeue sira tapeugah haba. Teuma deungoe beugét, bék neuwoe-woe soléh bék dakwa. Meunyoe neuwoe gohlom habéh, enteuk hana ho keusimpulan, ka bangai ka neupeugah salah lôn peugah. Bak ureuëng tanyoe susah mi. Ureuëng tanyoe bangai han geumeungaku, carông gob han geumeungaku, bangai droe hana geuteupeue. Nyoe susah ureuëng geutanyoe Aceh. Watée tapeugah tanyoe kon, geutanyoe pih hana geuteupeue. Jadi dawa ngon geutanyoe. Ka lheueh lôn peugah keujadian, tanyong lé ureuëng bak lôn, "Pat neuwoe?" "Lôn bak ureuëng maté peuduek." "Pat neuwoe?" "Lôn bak ureuëng maté peuduek." Peugah lé awak laén, "Hana ureuëng maté peuduek, Teungku, ureuëng maté meuka iték tanoh nyang ipeuduek hana." Boh meunyoe hana ureuëng maté peuduek, kajak u teng gadeng kajak eu na peue hana. Teukeudeh bisaleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe jak kalon ureuëng maté peuduek pat, Teungku?" Kheun awak teng gadeng, "Likot keudè na sikilo jiôh bak rumoh ramé-ramé keuh inan." Teukeudeh bisaleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe jak kalon ureuëng maté peuduek pat, Teungku?" "Nyan keuh bak rumoh nyoe." "Ma hana ipeuduek gob?" "Nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek ureuëng maté sinan. Ureuëng droeneuh woe sinan." Lôn tanyong ilôn, "Pat neuwoe nyan awak?" "Lôn bak ureuëng maté peuduek," neupeugah. Na jak, na salah jawaban nyan? Hana, jih nyang bangai nyan. Nyang keujeuet deungoe beugét haba mi. Nyoe lôn peugah masalah Muhammad ngon taturi sayang. Tanyoe hana cinta teuh keu Nabi. Nyang ka jihina lé gob, droe teuh pih tahina, tacok contoh ma Nabi pih hana. Nabi keu permainan sagai. Padahai Allah ubé raya geupeugah surat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Geutaukid lé Tuhan keubiet-keubiet kana bak Muhammad nyan uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Kon keu Nabi. Meunyoe neupeugah buet keu Nabi, keu Nabi nyan salah ayat nyan beurati. Ka salah peutreun ayat meunyoe nyan keu Nabi. Meunyoe meunan mi keuluwarga kon keu Nabi, aneuëk Nabi kon keu Nabi, buet Nabi kon keu Nabi, pakaian Nabi kon keu Nabi, nyang na bak diri Nabi kon keu Nabi. Contoh keu geutanyoe. Ini ada tapeugah meunan, nan depu bah nyawa. Meunoe-meunoe Nabi Muhammad jih Nabi geupeugah. Murtad nyan. Hanjeuet tapeugah meunan sabab Nabi geu-utus keu nyoe. Karena pakon tapeugah meunan? Hana takeunal Muhammad. Mi lôn peugah bak droeneuh, Al-Qur'an nyoe mi dan sekalian sebagai pedoman hidup, petunjuk keu geutanyoe. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na iduek bak Muhammad, bak nabi laén hana Habibillah. Watée tabeuet Yasin, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana. Nabi laén alaihi salam sagai, hana sallallahu. Nyang na sallallahu bak Muhammad. Meunyoe meunan mi dan sekalian, salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Peugah lé ureuëng nyan keu Yasin Muhammad, teungku Yasin teuh nyan Yasin meukangkot, Yasin Muhammad. Maka watée tabaca Yasin, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Maka watée maté geutanyong, "Ma imamuka?" Toh imum kah? Imum lôn Quran. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Quran nyoe sebagai pedoman, kon untuk permainan. Ikut musabaqah silakan. Cit geuyue supaya nyan berlomba-lomba untuk kebajikan, fastabiqul khairat. Tapi hakikat keudeh. Kon makna lôn peugah nyoe hanjeuet ikot musabaqah, bék salah. Meunyoe nyan tujuan droeneuh, salah meuhana trok keudeh. Nyang keudua mi, wala minal Islam illa ismuh. Hana lé ureuëng yakin deungon Islam keucuali nama. Watée tadeungoe nan aneuëk ureuëng, ureuëng nyoe beda ngon jameun. Nan aneuëk ureuëng hanjeuet meutakheun teungku, meukilah lidah-lidah ureuëng nyoe. Hayeue-hayeue that geupeugét nan. Tapi ureuëng jameun hana geuboh nan meunan ureuëng inong. Ureuëng jameun hana, ureuëng inong lahé, ureuëng jameun lahé aneuëk itam, geuboh nan si itam. Lahé putéh, geuboh nan si putéh. Lahé panyang, geuhôi si panyang ureuëng jameun. Lahé paneuk, geuboh nan si paneuk. Nyang inong-inong nyang tari-tari watée lahé, geuboh nan si buleuen. Meunyoe hana lagak, geuboh si khéb. Huai tai thong ie, geuhôi si cueng cuma nan. Jadi meunoe meukeusud. Allah kon nan geupeureulée. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum." Tuhan hana geupandang pada pangkat, wajah, muka, tidak ada. Allah yang geunilai seseorang qulubikum, hati manusia dan perbuatan manusia. Nyang keujeuet mi dan sekalian, uroe nyoe lahé lah kheun Nabi nyoe kon kheun lôn, "Wala minal Islam illa ismuh." Hana yakin orang dengan Islam kecuali nama. Nyang keulhée, "Wala minad dini illa rasmuh." Hana yakin ureuëng deungon agama kecuali reusam. Nyoe reusam teungku, Meulaboh, Tapaktuan, Singkil, Bakungan, trok u Sidikalang, Kuta Cangé hana peue peugah. U timu tingkat Langsa Siteungoh keudeh, Siteungoh Langsa keudeh, Kuala Simpang, nyang hana lom na Aceh Pidie, Aceh Utara, Aceh Besar. Aceh Timu sebagian ka na. Peue tareusam dalam agama. Nyoe lôn deungoe di Aceh Pidie pih ka na cit, tapi cara laén, model laén. Mi dan sekalian, lôn peugah ilée reusam jih. Óh tajak bak undangan, sunnah Rasul, aneuk geuneuk koh boh, geukheun sunnah Rasul. Geusileumo dua boh, geuundang ureuëng peusunteng, peusijuek, hei abu-abu mita doa restu untuk koh boh aneuk. Watée malam geupeugah peuntas lhée goe rayeuk nibak nyoe. Geuundang inong-inong singoh teulanjang untuk meuri meulagu-lagu di ateueh peuntas nyan. Teuma nyoe kan ka keureusam sagai, Teungku. Uroe tapeugét sunnah Rasul, óh malam tapeugét sunnah Yahudi. Wala min dini ila rasmuh. Nyoe agama ka ipeugét keureusam, keuhayeue-hayeue. Nyoe lôn deungoe mi na jinoe dakwah, hei ureuëng carông meulagu aneuk dara peugét musik. Dalam dakwah nyoe. Nyoe kan ka gura tapike. Mi dan sekalian, ada meudeh meunoe, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Han cocok dalam dakwah tapeuduek musik. Tapi apa boleh buat, nyoe treun kalon trok meunular keudroe tanyoe. Sabab ka na saboh-saboh seufat nyoe akan trok. Bila trok lhée boh faktor nyoe kheun Nabi, peue nyan geupeugah, kana tanyoe peue geupeugah, "Wa haula'i alamatul qiyamah," nyan tanda-tanda keuneuk kiamat. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, malam nyoe lôn ajak umi mamatum untuk tacok contoh bak Rasulullah, bék jiôh that tinggai geutanyoe, karena geutanyoe pih mi di Aceh peureulée tapeutheun seubeuna jih. Peureulée tapeutheun agama di Aceh. Sabab lôn kalon ilôn seulalu lôn peugah ilôn bak umi, mi dan sekalian, nanggroe laén ngon nanggroe Aceh jauh berbeda. Allah sendiri pun meunyoe geukalon nanggroe Aceh beda ngon nanggroe laén uroe nyoe. Hai meunoe lôn peugah. Nanggroe laén hana nanggroe, hana teumpat meuzina nanggroe laén. Tapi tanyoe Aceh hana. I tanyoe Aceh na perjanjian Ikrar Lamteh 1953, istimewa beragama, walaupun iteubiet Undang-Undang Dasar 45 pasal 29 ayat 2 Indonesia bebas beragama, di Aceh hanjeuet bebas lagée awaknyan na perjanjian Ikrar Lamteh. Sehingga itu na istimewa droe teuh agama. Maka di Aceh hanjeuet na teumpat meuzina. Meunyoe ureuëng meuzina di Aceh leubeh umi teumpat nyang hana. Awak nyan berbuat jahat di Aceh hana teumpat, ureuëng jahat na. Meunyoe nanggroe laén ipeugét teumpat keujahatan. Uroe jeuet kon ka lôn tuan peugah lé lôn mi, watée gohlom lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng inong mi dan ayah sekalian teulanjang bulat di hadapan Ka'bah Baitullah, meunari-nari, meudansa-dansa. Ureuëng inong nyang gohlom lahé Nabi di hadapan Ka'bah Baitullah. Nyang keujeuet ureuëng geutanyoe Aceh geukheun lagu, tapi hana geuteupeue tujuan. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ijih lagée nyan, tapi kon nyan. Nyang maksud seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, kon singoh geujak cok teungoh geupeugah iplueng nuraka ateueh Nabi, kon mi. Pajan cit, Nabi lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah nyan, nyan keu nuraka. Sabab ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Geucok lé Nabi saboh-saboh ureuëng geutiek lam syeuruga. Nyang toh syeuruga Islam. Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam banmandum tamong syeuruga, teumasok lôn ngon droeneuh. Mi dan sekalian, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, toh apui tutong. Irom ngon batée. Irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditu'ée lam keunan bu, dipoh patah igoe, nyan hana geupakoe lé Nabi. Nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Nyoe lagée nyoe barô beutôi. Tapi paham geutanyoe, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Paham geutanyoe uroe akhirat. Meunyoe lagée nyan buet Nabi uroe akhirat, geutanyoe ureuëng inong ka jeuet éh ngon lakoe gob laju hana peue. Di uroe agam pajoh asai-asai laju hana masalah, na Nabi teungoh tuka cok peue yo teuh. Ganyang kana ka geupreh deungon ideh. Teutrok nyan iplueng pintoe apui nuraka. Ka kana tuka cok. Jadi salah pemahaman. Siratal mustaqim, lurus, pat teupat. Meunyoe cikok isinoe igeuh bumi nyoe, han teupat uroe akhirat. Dipike lé ureuëng keudeh teuh beuteupat, inoe beuteupat, ideh jih ikot atra inoe. Ad-dunya mazra'atu mazra'atul akhirah. Donya ladang teumpat udeb akhirat. Meunyoe meunan mi, Ureuëng jahiliyah watée nyan meunari-nari di hadapan Ka'bah Baitullah deungon teulanjang bulat ureuëng inong. Lahé Nabi geupeugét nanggroe nyan jeuet keu tanoh suci. Kaum muslimin nyang berbahagia, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan nanggroe nyan uroe nyoe mi kai gisa bak sot, awai jahiliyah, dudoe jeuet keu tanoh suci, nyoe kai gisa lom keunan bak sot, bak jahiliyah lom. Maka lôn sabe lôn peugah bak-bak dakwah, geupeugah lé nèk geutanyoe, di Arab jameun hana asèe geupeugah. Di Arab jameun mi hana asèe geupeugah. Uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asèe. Nyoe uroe nyoe. Meunyoe raja ka jeuet keu asèe, rakyat ikot dua droe keu asèe. Nyang keujeuet hana lé nanggroe nyang gét meunyoe bak mata Allah, soe Aceh saboh treuk. Nyoe keujeuet peureulèe tapeurtahankan, maka lôn yakin keudroe lôn, keudroe neuhom hana lôn yakin droe. Nyoe lôn droe lôn yakin droe Teungku. Panutan umat Islam singoh u Aceh itamong. Memang Ka'bah Baitullah di Arab, di Mekah, tapi panutan umat singoh u Aceh. Sabab mi dan sekalian hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga, palaén ka abéh jahé ureuëng dum. Tempat-tempat perzinahan luar biasa. Maka di Arab uroe jih kon awak Timur Tengah umum jih. Dan raja Arab nyan kon keuturonan Nabi, musoh Nabi nyan. Nyang mat nanggroe Arab nyan musoh Nabi. Watèe thôn 1476 Masehi, ibeudôh Saud. Saud nyan geukheun marga Saud Arabia, Saud. Inoe geukheun Saudi Arabia. Ibeudôh Saud ijak meurumpok, ijak duai ngon Muhammad bin Abdul Wahab, aneuk Imam Hambali. Imeurumpok ngon Inggréh ngon Amerika. Ikheun lé awaknyan dua bak Inggréh ngon bak Amerika, ngat neutusoe soe mat nanggroe Arab, bèk neupike cucoe Nabi Muhammad, musoh Nabi nyang besar. Kaum muslimin berbahagia, ikheun mak dan ayah sekalian, bak Inggréh ngon bak Amerika, thôn 1476 Masehi. Ikheun bak Inggréh ngon bak Amerika, ka tem bantu kamoe lé awak kah. Meunyoe ka tem bantu singoh, meunyoe teudong keurajaan Saudi Arabia, Saud Arabia, ék kamoe peuanco Khalifah Utsmaniyah Turki. Khalifah Utsmaniyah anco di Turki, teudong keurajaan Saudi Arabia, ateueh bantuan awak kah. Nyan Palestina nyan kamoe pulang sebagai ibu kota Yahudi. Nyang keujeuet Arab han dibantu Palestina, ikrar ka iteubiet 1476 kepada Amerika. Maka Amerika, Yahudi dan Arab awaknyan saboh nèk pada prinsip. Kaum muslimin berbahagia, dibantu lé Inggréh mak. Nyoe ngon lôn peugah nyoe bèk neupike Arab mantong teuk prang keunoe-noe trok. Bèk salah. Sabab jih bandum akan dihancurkan lé Yahudi. Nyoe jaminan Tuhan, kon jaminan tanyoe. Dan meunyoe ureuëng Islam iprang, hana bantu ureuëng Islam. Islam peugah mantong. Tanyoe haba sagai lagak, buet hana, hana tabantu ureuëng Islam. Asai prang iprang, Islam ngon Islam muprang, kafé bela. Uroe jih prang Irak ngon Kuwait. Ibantu lé kafé ngon kafé, blah déh Soviet, blah noe Amerika. Indonesia meunan cit iprang lé Belanda, nyang bantu ureuëng Indonesia peutalo Belanda, Jepang kafé cit. Ibeudôh Jepang imat nanggroe. Ijajah Indonesia lé Jepang, hana ureuëng Islam bantu, nyang bantu Indonesia iplueng Jepang, kafé cit Amerika. Amerika tiek bom di Hiroshima sineuk, Nagasaki sineuk. Dua neuk itiek bom lé Amerika, leungoe nanggroe, Nagasaki anco, Jepang iwoe gampông, hai teumeung cok silop, silop-silop tinggai dak 10 ribèe sipasang. Nyan sejarah geupeugah Teungku. Jadi, sejarah neupike hana ibantu ureuëng Islam lé Islam nyang peureulèe peugah, nyang bantu Islam kafé. Di teungoh-teungoh negara Islam nyoe jipoh Yahudi lé Yahudi ureuëng Palestina. Pakon diam awaknyan? Nyang keujeuet Islam uroe nyoe mi hana peupike nyoe Indonesia iprang sidroe treuk. Bèk neupike hana, Indonesia uroe nyoe lagèe batèe, batèe nupéh, di yup batèe, di ateueh batèe, teungoh-teungoh asam. Sebelah kanan na Amerika, sebelah kiri na Cina. Cina butuh negara Indonesia, nyang daerah Kalimantan Barat Cina banmandum inoe. Polisi Cina, tentara Cina, Kapolres Cina, bupati Cina, wali kota Cina, rakyat Cina, 80 persen Cina di Kalimantan. Cina ka kuasai inoe Indonesia. Meunyoe sempat imat nanggroe Jokowi mang dong ka trok u Aceh iduek Cina. Nyang keujeuet mi dan sekalian, sengaja ipeuanco ekonomi Indonesia ngat itamong PKI lam keunoe. Bèk hana muphom. Jadi mi dan sekalian, minta peugah untuk lebar ata nyang buka. Meunyoe meunan kemudian mi nyan Kalimantan nyan urusan Cina. Maka ipeugét ibu kota negara di Kalimantan. Mi dan sekalian, nyoe ban tujuan program Cina. Gunong meuh, meuh nyang na di Papua, nyan ata Amerika. Jadi, mi dan sekalian, nyoe geutanyoe dihimpit lé awaknyan. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, lôn peugah ilée bacut mak ngon tupat dasar masalah Arab nak kembali kepada jahiliyah lom ngon kalon nyoe atau kon, mari lôn tuan peugah ilée bacut. Enteuk ngat takeumbali keupada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ngat trok bak geutanyoe, tapeutheun droe geutanyoe, bék jeuet seumaloe beu u, bék gadôh peulemak boh gob boh droe tam geueng. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga, mi dan sekalian, watée nyan ibantu lé Amerika, Inggris dan Amerika, lé ibantu ancolah Utsmaniyah. Turki tenggelam Islam di Turki, Utsmaniyah, Khalifah Utsmaniyah anco, teudong kerajaan Saudi Arabia. Watée teudong kerajaan Saudi Arabia, yang pertama sekali dilakukan putra, ibeurangkat u Karbala. Nyan di Karbala teumpat kuburan para sahabat Rasulullah. Óh trok keunan ureuëng nyang jak bak kubu jipoh ikoh igoe, ikoh ukée, jikoh lidah, ikoh takue, ureuëng ipeurkosa, harta icok, ureuëng meuseulaweuet ipoh maté, jipoh ureuëng ipeugah peue, ureuëng seurék, geutanyoe ureuëng seurék. Awaknyan mempertauhidkan Tuhan, ime keutauhidan kepada geutanyoe. Ipeugah ureuëng nyan ureuëng seurék, ipoh, icok harta. Kemudian kuburan-kuburan para sahabat disungkét, ibongkar bak ureuëng geujak bak kuburan. Watée neusungkét kubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, deuk bak mata jih mi bulan sabit berbalot emas murni. Hana adeh ibongkar, ipike na tapadai bak mata jih sampoe ngon uroe nyoe hana tanyong bak kubu Nabi. Sehingga nyan seulamat saboh. Ureuëng jak u Arab tieb-tieb thon jipoh, meuploh ribée ipoh. Baik dari Indonesia, dari Malaysia, dari Kuwait, di mana-mana, sai trok keudeh u Arab ipoh mandum lé awaknyan. Meuploh ribée maté tieb thon Tuhan. Kaum muslimin yang berbahagia, tanggal 31 buleuen 12, thon 1926 Masehi. Thon 1926 Masehi, ban mantong. Mi dan sekalian, geupeuduek saboh rapat di Kiai di Surabaya. 11 droe rapat kumpul di Surabaya, dari Jombang, dari Sulawesi, dari Jawa Barat, bertemu di Surabaya. Hasil rapat Kiai 11 droe, geutarek dua droe delegasi Indonesia. Geuyue jak u Arab, bertemu dengan Raja Arab. Trok keudeh meusapat ubena ureuëng Islam di sideh, geukheun konferensi Islam sedunia. Geuhadapi Raja Arab, geukheun bak Raja Arab, Mekah dan Madinah kon atra ureuëng Arab, atra ureuëng Islam. Berikan kebebasan umat Islam setahun sekali bila trok keunoe. Sabab nyan kon atra ureuëng Arab, atra ureuëng Islam dan atra ureuëng Islam di dunia. Mekah, Madinah atra ureuëng Islam. Geulakée kebebasan. Seandainya hana jibi kebebasan lé Raja Arab watée nyan, uroe nyan prang besar-besaran antara Islam dengan Arab. Peue teuma kebebasan geulakée, beujeuet pakai mazhab. Awaknyan han ibi bermazhab, Syafi'i tidak boleh, Hanafi tidak boleh, Maliki tidak boleh, Hambali pun han jeuet pakai. Tidak boleh bermazhab. Nyan awak geukheun, nyang geukheun Wahabi nyang keu nyan. Nyoe di Aceh Pidie na teumpat saboh. I Wateuh Keumala. Keuteuh Keumala. Neujak aju Wateuh that keudeh, lôn inan teujeubak seumayang Maghrib sigoe. Paih Maghrib lôn tamong keunan, han lôn jak u laén, ka Maghrib, tamong keunan seumayang. Gohlom lôn teubiet lôn ka isamak teumpat incit nyoe dong. Lôn tanyong bak ureuëng siblah nyan, nyan laén ngon geutanyoe peugah. Nyan ban peungeurtian geutanyoe jianggap kafé lé awaknyan. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian, watée nyan setelah mi dan ayah sekalian dikuasai Arab lé awaknyan, kemudian jilid han jeuet tinggai meusidroe, han jeuet tinggai di Arab soe, keuturonan Nabi Muhammad. Maka Said Habib bandum payah plueng Asia keunoe, hana meutinggai di meusidroe. Nyang keujeuet nyang mat nanggroe Arab uroe nyoe mi dan ayah sekalian, Saud nyan musoh Rasulullah nyang seubeunarnya. Maka uroe nyan jahiliyah nyan jeuet keu Islam. Nyoe ka iwoe lom jahiliyah nyoe bék neupeunafi teungku. Uroe jih kon awaknyan ijak keunoe jak meuzina u Indonesia tieb thon u Bogor. Timur Tengah jak meuzina khusus tieb thon lagée ureuëng Pidie woe u rantô. Puasa geuh. Awaknyan tieb thon jak meuzina. Di Bogor na, di Puncak Bogor. Hinan trok keunan ka na inong, ka na wali, ka na kadi, ka na keuchik. Ban trok keunan meunikah, tukang peunikah ka na wali, keuchik ka na, dumpeue ka na. Awaknyan sewa apartemen trok 3 buleuen, 4 buleuen, 3 buleuen atau 4 buleuen. Inan ngon inong nyan. Beudôh woe lam Timur Tengah, ikheun kawen kontrak, nikah mut'ah. Kemudian singoh geusalom thon ukeue. Uroe nyoe hana payah lé, karena pakon? Di Arab Saudi uroe nyoe ka ipeugét teumpat meuzina. Di Arab Saudi uroe nyoe ka ipeugét teumpat tarian telanjang. 2030 mak 4 thon treuk, Arab Saudi peugah lé Muhammad bin Salman, aneuëk raja Arab, mahkota raja Arab Muhammad bin Salman, thon 2030 4 thon treuk, Arab Saudi menjadi Eropah baru, jeuet keu Eropah baru Arab Saudi. Berarti kan ka iwoe lom jahiliyah, Teungku basa. Nyang keujeuet midan sekalian, hana laén nanggroe nyang gét teuk keu di Aceh. Aceh mantong bertahan dengan undang-undang sendiri, midan sekalian. Nyang keujeuet lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, indatu bangsa Aceh berasal dari Baghdad. Geupeugah lagée nyan, Aceh nyoe satu saat akan jatuh kembali kepada tangan ulama. Nyoe Aceh akan geumat lom lé ulama. Nyang keujeuet geutanyoe Aceh sendiri payah peutheun mi. Walaupun bagaimana, sabab enteuk Allah bekerja hana geupeugah bak geutanyoe. Jadi, midan sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet malam nyoe tabuka bacut sejarah Muhammad supaya ngat leubeh toe geutanyoe ngon Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok bék tameupaké-paké sabe-sabe Aceh tu. Sabab inoe neukalon di donya ilée Islam 2 boh miliar ureuëng Islam di donya. 2 miliar orang Islam. Tapi jipoh ureuëng Islam 20 peue jeuem lé kafé hana soe bela. Bék salah. Islam babah teungai-teungai mangat ni. Babah lagak. Watée maté geujak tanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Teuh saudara kah? "Ikhwanul muslimin," malaikat tapeugah. Umat Islam saudara teuh. Malaikat watée maté ka geujok dua ôn surat lé Rakib Atid. Nyoe pat Imam Kasim ka maté geukheun bak Munkar wa Nakir. Nyoe ka jak tanyong peue-peue ka ipeugét roh nyan. Geumé ju surat dua ôn ka geutuléh lé malaikat Munkar wa Nakir tu. Keunan geudong ngaju keu lôn. Nyoe likot geuh, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin." Inoe ka lheueh geubaca lé malaikat. Kasim brok akai watée udeb. Ngon yah nyang hana gét, ngon keuluwarga jih hana beutôi, ngon teutangga munafék, macam-macam, cit brok that akai. Ka geutuléh mandum inoe. Trok bak padub uroe, padub goe tatoh geunteuk uroe ka lheueh geutuléh. Geujak malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin." Kan geupeuleumah lé malaikat, peue ka peugah, "Ma, nyang pat meutuléh keu lagée nyan." Nah, kiban, kiban mi. Saboh gampông tanyoe hana gét, pakiban meunurot droen, ci neupike that. Peue han geupeurtanyakan nyan, pakon tinggai, babah tinggai sagai teuk buet han lé tanyoe. Pakon? Karena nyoe bandum berjalan dengan ilmu. Ilmu lam agama Teungku Umi lhée boh. Nyang peutama fiqah, mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat, iteubiet lam fiqah. Nyang keudua ilmu tauhid Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Maka geutanyoe geuyue kaji diri beutaturi Tuhan. Meunyoe taturi Tuhan, "Wa man arafa rabbahu fasadal jasad." Bila taturi Tuhan, binasa diri geutanyoe. Hana lé diri. Geutanyoe hana taturi Tuhan, tapike hana peureulée turi Tuhan. Midan sekalian, nyan payah geuyue turi. Pakon meunan? Supaya meunyoe takeunal diri Tuhan, hana diri geutanyoe. Nyang keujeuet dalam salat neukalon. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, jaweueb. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah, jaweueb. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan tajaweueb. Watée trok geukheun lé ureuëng bang, "Hayya 'alas shalah." Keupeue tajaweueb, "La haula wala quwata"? "Hayya 'alas shalah," jak taseumayang. "La haula wala quwata," han ék useumayang. Meunyoe geutanyoe seumayang, kheun tajaweueb, "Hayya 'alas shalah," "Na'am," takheun. Hai tanyoe seumayang. Berarti kon geutanyoe nyang salat, hana kuasa tanyoe, la haula wala quwata. Nyoe keuh inoe peureulée peulajari mengenal Tuhan, sehingga watée tapeubuet lahé minallah billah lillah, beutôi deungon peungakuan lam doa iftitah, "La syarika lahu," hana kupeusyarikat droe, hai Tuhan. Nyang keujeuet geutanyoe tapeugah hana peusyarikat Tuhan, tapi buet peusyarikat. Midan sekalian. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan, mak dan sekalian, jadi beutakeunal Tuhan. Jadi keudua ilmu tauhid. Nyang keulhée tasawuf. Nyoe meunyoe ka trok ureuëng bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe barô bangkét rasa. Meunyoe ka trok bak tasawuf, nyoe sinan barô bangkét rasa. Midan sekalian, bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak droeneuh bak lôn nyoe na rasa, rasa hana iseumeungeut. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa hana iseumeungeut. Jieb ié dua boh, jieb ié laôt saboh tima, ibôk jok péng lé bupati 10 juta. Soe nyang tanyong tabeue, tabeue neupeugah. Jieb ié laôt, tabeue nyak awai laôt, tabeue hai. Tabeue hai ka ijok péng 10 juta. Babah kheun tabeue, rasa itém kheun tabeue nyak awai. Meunyoe meunan bak Nabi na rasul hana pernah dusta. Bak diri manusia punya rasa tidak pernah bohong. Watée trok bak ilmu tasawuf, fiqah, tauhid, tasawuf, watée trok bak tasawuf nyoe sinoe barô bangkét rasa. Bangkét rasa neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh geulumpang minyeuk pajoh capli kiban rasa keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka bangkét rasa mi, barô lahé sinan al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet droeneuh sakét lôn, Lôn khianat droe neumeukhianat lôn, lôn peungeuet droe neumeupeungeuet lôn, lôn tulông droe neumeutulông lôn. Watée maté barô geukheun lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin." Nyoe keuh inoe lahé ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Nyang keujeuet geutanyoe tinggai babah inoe mi, karena pakon ilmu hana lé berjalan. Kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan nyang peureulée lôn peugah geutanyoe Aceh treuk, saboh saat iprang silée gob, meunyoe geutanyoe hana tapeugét persatuan. Sabab jinoe Islam 2 miliar di donya, tapi jipoh ureuëng Islam di mana-mana. Nyan di Rohingya, Rohingya ureuëng Myanmar. Ipeugah lé bak Rohingya lé Myanmar, ya, Rohingya Myanmar cit, Buddha nyan Myanmar cit, nanggroe Myanmar, nanggroe Myanmar nyan. Jadi itanyong, "Kalian mau mati di laut atau mati di darat?" ipeugah. "Mati di laut," ipeugah lé awak Rohingya. Ini sampan berangkat, ijok peurahô brok mi. Nyang maté darat hana item jak keunoe bak tanyoe, hana item jak u Malaysia. Mat tinggai gampông, itot lagée itot tikoh lam beuranang padé buet awak Buddha. Hai biduek inan ka nanggroe jih ipeugah, nyan ureuëng Islam. Oh, trok u Aceh geutulak lé ureuëng Islam. Hanjeuet tinggai nyan, nyan peunyakét nyan, pulan pulen ureuëng nyan. Kana trok ayang keunoe han geuteurimong lé ureuëng Aceh, hanjeuet nyan. Orang peunyakét. Nyan. Padahai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman seorang kamu sebelum kamu mencintai saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri. Talét tapeugah macam-macam. Padahai di Aceh ban tarasa mantong barosa. Peristiwa tsunami Aceh, maté ureuëng 230 ribée droe keunong tsunami. Meujuta ureuëng kaya di Aceh. Hana ujak bantu ureuëng keunong tsunami ureuëng Aceh. Ie Aqua ya gohlom tsunami 3 ribée saboh kaca. Meunan tsunami, ie Aqua Banda Aceh 10 ribée saboh kaca. Nyang meukat ie Aqua ureuëng Aceh, nyang musibah ureuëng Aceh. Am deh hai tabantu syedara ka musibah. Bék lé tagih lé bak takue. Bék 10 ribée saboh kaca. Nyang keujeuet meunyoe maté tsunami 230 ribée droe keunong tsunami, meunyoe hana trok kafé asée nyan jak keunoe uroe nyan, maté ureuëng di Aceh mi deuk sijuta treuk lheueh nyan. Sabé Aceh hai bantu. Lé, padahai geutanyoe lheueh na peungalaman. Meunyoe meunan bi bu ureuëng Aceh kafé. Peugét rumoh ureuëng Aceh kafé. Pinah manyang ureuëng Aceh kafé. Bi bu ureuëng Aceh kafé, pinah manyang ureuëng Aceh kafé, peugét rumoh ureuëng Aceh kafé. Ci tajaweueb keudroe, tanyong keudroe, jaweueb keudroe. Soe gét buet kafé neubuet nyoe? Nyang hanjeuet peugah gét kafé mak ngon Islam murtad teuh. Tapeugah Islam ngon kafé gét kafé murtad. Tapi meunyoe buet kafé buet jih ngon buet nyoe gét buet jih, nyan gohlom murtad. Meungon bui mantong gét bui ngon geutanyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kon han ék iteupeue peue asée. Asée kiamat donya han ipajoh babi, kon han ék iteupeue peue bui. Nyan di awak nyang ka ituri makanan droe. Neukalon keu bansa teuh uroe nyoe. Kalon bansa geutanyoe haba, insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atra ureuëng gasien dalam punggong ipasoe. Soe paléh jih ngon bui, ci peugah that. Jinoe nan teuoh mak meupalek meucarang-carang bui ngon geutanyoe. Di bui 9 boh aneuëk, ban 9 boh jeuet keu bui. Nyoe lhée boh aneuëk rab meusaboh jeuet keu ureuëng. Mangka urusan tanyoe, urusan gob bah beunai keudeh. Nyang lôn peugah kon nyan. Nyang lôn peugah mi pelajaran. Maka tsunami nyang geubri lé Allah nyan pelajaran keu geutanyoe. Watée geutanyoe musibah ibantu lé kafé, kon Islam bantu. Pakon ureuëng Islam watée trok u gampông tanyoe tatulak mentah-mentah lé geutanyoe? Di mana tanggung jawab? Nyoe karena geutanyoe mi ka asée dipeuracon até ureuëng Islam untuk dihancurkan. Sabab tujuan Yahudi meunan. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilong, peureulée tabuka bacut masalah nyoe ngon hakikat Islam seubeuna jih. Ngat trok bak tujuan untuk ni. Sayang that tanyoe ureuëng Aceh. Ilong lôn peugah haba nyoe hana kon keu lôn, kon keu pribadi lôn. Lôn peugah meunurot iéleumé, jeuet neupaké, neupaké, han jeuet hana masalah. Meusti lôn jihina lé ureuëng dipeugah lôn. Tapi lôn kan jihina lé gob mi, peugah lôn ureuëng meukat ubat, ini itu kan. Hana peue lôn peugah ilong masa buet memang buet lôn meukat ubat. Thôn 75 lôn meukat ubat. Lôn dakwah thôn 80. Dakwah uroe jih pih ka lagée uroe nyoe, dakwah uroe nyoe taprak peue nyang galak, hana peue tabeudôh tawoe. Uroe jih dakwah ka meunan masa lôn dakwah meunyoe watée nyan. Asai tadakwah lagée nyoe, nyoe Muspika ijak, bunoe ka hana ijak bak lé Teungku, Muspika hana ijak meusidroe, Koramil hana, polisi that. Uroe jih ijak. Asai tadakwah ijak, tapi ka ijak deungoe dakwah, ijak lôn ureuëng dakwah. Habéh dakwah nyan meunyoe kon panitia idroe, ka ureuëng dakwah idroe. Nyan uroe jih. Maka lôn masa nyan jidrop lé polisi, lé SGI, mi 41 goe. Kon sigoe idrop. Ipoh droe. Nyan di Ulim, bebeno keumeunang Koramil badan. Lhée ngon anggota, itumbok lôn, lé droe bak bantu. Nyan, yue lapor lah, meunyoe beungéh lapor, ho lapor. Hai neupeugah ka dingai pecat lôn kheun Koramil nyan. Nyoe ka maté hana lé. Lôn jak u Sigli, lôn lapor bak Hussein KO, Hussein KO ka maté inoe. Lôn lapor jih ka sisa, trok keudeh Sigli peue ipeugah, sie kuyue poh ipeugah. Ikab lé aneuk bui, tapeugah bak ma bui. Kita gura urusan. Nyang keujeuet akan lôn peugah ipoh. Nyan, bèk neupiké hana, ineutimak lhèe goe. Thôn 82 Bu Sucut Malem, Komandan Koramil Trienggadeng Bantaraja. Thôn 82 Bu Kapten Mae di Blang Sultan Luwah Aceh Utara. Ineutimak ateueh podium. Meunan itarék pistol, ipeumaté lampu lé awak nyoe. Thôn 85 Bu Sucut Malem, Komandan Koramil Trienggadeng Bantaraja. Thôn 85 akhé lôn peugah haba di Ujong Rimba. Beungoh itrön 14 Aceh Merdeka. Watèe nyan that batuk Komandan Koramil di Beureunuen. Singoh iteubiet peurintah Panglima Banda Aceh Narun Dana. Teungku Kasem udép atau maté, pasoe lam guni ba Banda Aceh. Ijok surat bak Luni Nahar, Komandan Laksus, awak Nisam. Jak seutôt lôn ngon Husein Kaôi, ban saboh nyan hana iteumeung. Husein Kaôi watèe nyan ka sisatu Kodim, dudoe pinah jeuet keu Camat Mutiara. Hana iteumeung. Nyang keujeuet midan sekalian, lôn tuan plueng Meulaboh 13 thôn di sini. Maka midan sekalian asoe syeuruga hana maté lôn tuan. Awaknyan ka abéh maté bandum. Nyang watèe idroe ipoh lom, pih lôn tanyong bak Teungku Ahmad, arwah Teungku Ahmad. Teungku Ahmad Dewi beuluwa kubu. Kubu ka hana, tapi kubu na. Kubu, nyan kubu alam barzakh na, alam itu. Nyan kuburan nyan kon alam barzakh, nyan kubu, kuburan. Geutanom sinan bèk yahue bangké lé geutanom nyang alam itu kon keu inan Teungku. Kon inan alam tu nyan. Teungku Ahmad beutaba hana tateupat lé tanom, na alam, si alam barzakh kan. Nyan. Oh, hana teupat ka nyan mi. Uroe jih sabab nyoe hana tanyong. Uroe jih neukalon watèe keujeuet lôn politik, lôn hana leubeh meupaké ngon droeneuh. Politik berjalan, berjalan ju bèk meupaké-paké. Sabab politik bloe 1000 bayeue 60.000. Himie peubeudôh asèe. Bloe lhèe nam iteubiet nam lhèe. Nyoe keuh politik jih. Midak nyoe, politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Uroe jih geutanyoe ngon Prabowo kiban? Ci neupeugah that. Kiban ureueng Aceh ngon Prabowo uroe jih? Lagèe ié ngon minyeuk. Uroe nyoe kiban Teungku, lagèe ata jih ngon ata jih. Mantong paké ngon politik nyan. Nyang geupeugah lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Jadi beutaturi dak meudeh lawan dan kawan. Geutanyoe kon meunan ureueng Aceh, nyang keujeuet ureueng Aceh sabe gadôh tungkat. Ureueng nyan peulaku mak singoh ipoh yah, desya meungon. Ya peugah lé awak laén nyang gadôh akai, hana sabagai ureueng nyan. Padahai uleue maté iku nyan. Bak neubatèe keulabai jih, barang teng-teng thô jih, bak pucôk ôn, jih ôn tahuköm mantong jih. Nyang keujeuet geutanyoe mi dan sekalian, meu'ah lôn peugah, meunyoe politik meurunoe bak ureueng Padang. Awak Padang meupolitik cocok. Awaknyan kongsi boleh bagi sama leubeh keu ambo saketek. Meukongsi Padang nyan item bagi sama leubeh keu awaknyan BO. Teujepit ambo boleh di atèh ipeugah. Meuseupet itheun awaknyan Teungku, tapi beurôh jih watèe tanyoe yub. Teukurong ambo boleh di luwa ipeugah. Meukurong awak Padang itheun beurôh jih di luwa. Meuseupet jeuet ngon tanyoe beurôh jih watèe. Kongsi ngon item bagi sama leubeh keu jih BO. Nyan eu di awaknyan. Dengan kata laén, peue kheun awak Padang, yo nan di urang lalu nan di awak, teulunjuk lurôh keulingking beukait. Ya, Pak Teungku, tujuan bela bansa nyang di awaknyan. Geutanyoe kon meunan. Bèk salah. Bèk peugah nyan meunyoe kon buet droeneuh apa hase Aceh nyoe. Mama geusipak nyan di ureueng Aceh. Kan beda deungon gob. Nyang keujeuet mangat ipeupake tanyoe, ureueng ladai pake sampai keudroe-droe neukalon meunyoe kon. Habéh keudroe-droe tampake ka bandum jadi pahlawan. Padahai mi dan sekalian lôn lakèe meu'ah, watèe lôn peugah lé lôn i Samalanga nanggroe akan rhot lam jaroe ulama, peue kheun lé aneuk keumulông, nyan meu'ah lôn peugah BO peungalaman. Ka meuninggai aneuk keumulông tuan, imeukawen nyan ho bak ulèe tutu Beureunuen tamong dalam, kudeh dalam bacut puna nyang ka tuwoe lôn. Gadai nyang kheun. Jadi kayue bak Allah lôn meudoa beuluasan kubu. Watèe lôn peugah nanggroe rhot bak ulama, peue ipeugah, "Om, Aceh nyoe alah na kamoe," ipeugah. Lôn kheun lôn kah bèk ka ngeubruek nyan tutong lidah-lidah. Keupeue ka peugah Aceh hana alah kamoe. 350 thôn ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah kon kareuna GAM lôn peugah. GAM thôn 76 lahé. Hana ijajah Aceh lé Belanda kareuna ulama. Unsur Aceh peuet boh. I asoe bruek kulét boh u Aceh. I asoe bruek kulét boh u Aceh. I Taliban, asoe mahasiswa, bruek GAM kulét masyarakat. Kareuna meusapat bruek ngon kulét, 30 thôn ai ijajah Indonesia, Aceh hana ijajah. Lôn peugah ilôn. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah, kah bèk ka ngeubruek, ikah ka lagèe manok ngon boh, lôn peugah ilôn. Kiban manok ngon boh, ibeudôh boh, ibeudôh manok, ya peugah bak boh, tuha kèe boh ngon kah. Ipeugah lé boh, Tuha kèe mang kah, peue jeuet tuha kah ngon kèe dan lima bak boh. Itan keu lima bak boh hai boh tuha kèe ngon kah. Pakon tuha kah boh, mak, kah lahé lam boh kèe, kah lahé bak kèe keu lima. Itu boh tuha kèe mang kah, pakon tuha kah, ima picéh lam boh kèe. Nyan soe tuha cit peugah that. Nyang keujeuet geutanyoe Aceh bèk basa bangai lé peugöt. Ureueng Aceh beumeusaboh watèe nanggroe karu uroe jih tum teutembak ureueng syedara sidroe pun tapeugah ureueng geutanyoe ka syahid. Kon geutanyoe roh droe-droe na. Teuma watèe uroe nyoe watèe nanggroe ka makmu keupeue tapeugah kamoe ureueng Aceh, kamoe ureueng nanggroe, laén ureueng laôt teuma. Nyoe bahasa-bahasa meunoe bèk lé pakai di Aceh, ngat meusaboh ureueng Aceh, ngat jroh bansa, ngat göt nanggroe. Agama peureulèe peugöt. Sabab nyoe mi dan sekalian, Aceh saboh saat akan jatuh pada tangan ulama. Ka. Nyan keujeuet lôn tuan mi jidrop ipoh biasa hana hireuen. Watèe ipoh lôn, lôn tanyong bak Teungku Ahmad. Beuluwah kubu. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jeuet droeneuh idrop han ipoh, pakon lôn idrop ipoh. Geukhem hana geujaweueb. Neujaweueb ilôn meunyoe han, meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh idrop han ipoh, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dewi umi tari ureueng. Oh, patah manyam, idong mancong, igoe meuseureuet jagong, bahô keumang ureueng raya panyang. Kulét kuning lagèe kulét masak. Nyai Samalanga uroe Jumat hana beuet geujak lam keudè geugeureumbang ôk, taeu geutanyoe agam galak, geutanyoe seunang taeu geuh nyan, seunang teuh. Nyan ban tari ureueng, mamèh ureueng. Droeneuh maka idrop han ipoh, lôn hi cangkada ureueng, benci ruman ilôn peugah lôn. Nyoe peue kon. Heh, heh, geuh Teungku Ahmad hana geujaweueb, dak ka meuninggai geutanyoe. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah umi, lôn peugah haba nyoe trép that ka. Maka lôn ajak umi mandum malam nyoe untuk lôn perkenalkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak droeneuh, sabab peureulèe tabuka masalah ilmu, ngat cinta ureueng, ngat meusaboh ureueng Aceh. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Mak dan ayah, jadi Aceh nyoe peureulèe tabersatu sabab geupeugah lé Tuhan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom ipeugöt pernyataan ureueng Islam iteubiet lam agama jih, tamong lam agama awaknyan. Nyoe umi jinoe neupatéh lôn peugah. Nyoe nyang geupeugah lé Tuhan lam Quran bandum ka nyata. Yahudi reuloh agama ka nyata uroe nyoe. Nyang keujeuet geupeugah lé ureueng, Tuhan ka geuteupeue Yahudi reuloh agama, apakah han geupoh Yahudi lé Tuhan? Han jeuet geupoh. Meunyoe Tuhan geujak poh Yahudi reuloh agama, bateue Quran. Mi dan sekalian, han jeuet tabaca sadaqallah. Sengaja Allah geupeulahé Yahudi untuk peureuloh Islam, ngat beutôi Quran nyang geupeugah lé gobnyan. Meunyoe meunan nyang peugah pih Tuhan, Yahudi-Yahudi Tuhan, agama pih agama Tuhan. Jadi Tuhan nyang berbuat. Uroe nyoe watèe ka nyata takalon Islam ka dipeuanco lé Yahudi uroe nyoe, geutanyoe peue tapeugöt mak? Tajak poh Yahudi, meunyoe poh droe geujeuet Tuhan. Jeuet geupoh keudroe, geuputa takue teusét lidah jeuet. Pakon hana geupoh lé Tuhan? Sengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Watèe ka ireuloh agama ka nyata taeu lagèe nyoe uroe nyoe, "Anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia, peuseulamatkan diri kah, keuluwarga kah, peurumoh kah daripada perbuatan Yahudi, apui nuraka. Nyoe geutanyoe na siap kah aneuk tadidik? Tasiap. Meunyoe gohlom hana peue peugah mi. Nyang keujeuet uroe nyoe dipeuanco moral generasi keseluruhan. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, generasi teungoh anco agama, teungoh anco moral generasi Islam. Maka tinggai Aceh sagai beuudreuh. Jadi peureulèe lôn tuan peugah bak mak malam nyoe, coklah uswah hasanah, contoh pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab jahiliyah akan iwoe bak sot, Aceh kembalikan kepada bak sot. Jahiliyah iwoe lom Makkah bak jahiliyah, Aceh akan iwoe lom bak ulama. Sabab geupeugah lé ureueng tuha Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban kuat agama ngon ulama hantom reunggang. Huköm ade tan beupadé nyang meurirang, neumeufuti Quran suci keu peudoman. Maka iwoe bak sot mi. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga. Jadi mari jinoe lôn tamong dalam masalah Muhammad, ngat neuturi Nabi bacut, kemudian teutacok uswah hasanah bak Rasulullah. Sabab pada umum geutanyoe hana taturi Nabi, karena mi kon bangai bèk salah, karena ilmu hansip. Meunyoe ingin kenal Nabi beuna ilmu lhèe boh, dua boh setidaknya. Sabab Nabi nyoe syariat. Nabi Muhammad nyang lahé nyoe syariat. Nabi Muhammad mi nyang lahé syariat, nyang syariat lahé bak Nabi. Haba Nabi, babah Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, keuluwarga Nabi, nyang geupeugah lé Nabi, nyan keuh nyang geukheun syariat. Han geutueng syariat lé Allah bila hana hakikat. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Nyang keujeuet geutanyoe kon jeuet bandum mi lam yata'allim qattu taha mutlaqan abada. Wa mata sya'a ba'aslam fi madaz zamani. Nabi hantom neumeulimpo malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun sepanjang masa. Bandum ureuëng jeuet di Aceh. Nabi hantom geumeulimpo. Tapi han geutanyong bak teungku nyang peurunoe, pakon Nabi hana geumeulimpo. Keu hana ureuëng tanyong mi? Hana, geukheun mantong. Bék neukheun teungku teumpat neuteumanyong, gurée teumpat beuet usuluddin, bék salah keureuja. Meunyoe hana tateumanyong, salah buet tapeubuet. Lagée cuntoh geupeubuet aneuk miet ipai gampông watée ubeut lôn. Nan geuhnyan Majid nyang peubuet nyan, habéh geupurunoe beuet, geupurunoe seumayang. Bak akhé doa seumayang, "Fil alamina innaka hamidum majid." Geuhnyan Majid, tapi soe geupeurunoe aneuk miet, "Fil alamina innaka hamidum majid." Ubena aneuk miet teutap nyang keu mandum, "Fil alamina innaka hamidum majid." Lé aneuk miet. Geupeugah, "Hai kah nyak ngon lagée nyoe, lagée lôn, ngon lagée nyoe iman droe meunan ngon lagée lôn." Geuyue kheun lagée droe, han geubri kheun lagée geuhnyan. Lam kawan aneuk miet nyan na putéh sidroe nan, kheun lé jih, "Fil alamina innaka hamidum putéh," sabab geuyue kheun lagée droe. Dudoe geupeugah, "Hai nyak, manyit na, manyit, manyit nyit, manyit, manyit nyit, tapi bék nyoe. Manyit, manyit nyit, manyit, manyit cit, tapi bék soe," meunan geupeugah tu. Jadi, meunyoe geutanyoe óh geupeurunoe lé gurée hana tateumanyong, salah keureuja ibadat. Bék salah. Tanyong bak geuhnyan. Di ureuëng Aceh bék beungéh bi lôn peugah. Keubanyakan tanyoe han tateumanyong. Takdém keu gurée kon han tateumanyong, takdém keu gurée teugeubri ijazah, hormati, taat kepada guru. Tapi masalah ilmu bertanya bék salah. Lagée keujadian di Kota Fajar. Lôn dakwah ikheun lagu dalam syeuruga na maun hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, toh nyang teumeujép i maun hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Teupeugah lagu gét ureuëng ramé, lôn peugah ilôn hana beutôi lagu nyan, ipeungeut nyan lôn peugah. Peugah lé panitia kiban ipeungeut, kiban ka ipeungeut nyan. Lam syeuruga na maun hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, toh nyang teumeujép i maun hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Meunyoe neupatéh lagu nyan, lheueh pungo klo nyan lôn peugah. Peue jeuet meunan, sabab maun hayati lam syeuruga, keucuali maun hayati di luwa syeuruga, lheueh tajih teuhah pintoe, jeuet tapatéh. Nyoe maun hayati lam syeuruga, lheueh tajih teuhah pintoe, teuhah jeuet bunoe uroe tatamong. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn peureulée tateumanyong, usuluddin, usul bak teungku, pakon mi Nabi hana geumeulumpoe? Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe jeulaih jih ureuëng teungeut. I Nabi Muhammad bék ilée teungeut meuseumeungeup geuhana, kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga geuh. Meuseumeungeup geutan. Nyan neukheun na neuteupeue hana putra, syariat na hana hakikat, hana meuho tujuan keureuja. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanom, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kan teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, singoh beungoh neujak u Sigli, neudroe ureuëng buta, bubuk keudée teungeut-teungeut, nyang mupok gok-gok. Meunyoe meunan mi dan sekalian, na tabaca hana tateupeue. Nyang keujeuet peureulée lôn peugah bak mak malam nyoe, ngak neuturi Nabi Muhammad, keunapa mandum diutus deungon syariat. Mi dan sekalian, maka nyang keujeuet geukheun syariat dahir bak Nabi. Maka meunoe lôn peugah, lôn bi contoh meuhampirkan paham bak droen. Tanyoe rumoh rata-rata rumoh meuriyeuen. Limong neuk aneuk riyeuen, peuet neuk aneuk riyeuen, sikureueng neuk aneuk riyeuen rumoh manyang nyoe. Mak geutanyoe jameun hana pakaian. Tingkat mak lôn mantong mi, mak lôn mantong, lôn watée ubeuet-ubeuet lôn mantong lôn pajoh sagée ngon meubiléh teupeutho. Bék salah. Lôn tuan saboh gampông di Samalanga ngon ayah Budi Edward Bangasan nyang geumeukawen keunoe u desa nyoe. Saboh desa dempet rumoh lôn tuan nyan. Ureuëng kaya bak desa lôn nyang kureueng nyan watée nyan, laén hana kaya, gasien mandum. Mi dan sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan ulôn tuan pajoh sagée keu bu. Pajoh boh bi teuthok ngon u watée beungoh. Bu cak uroe na bebe nong sapo geubri lé mak. Di mak geutanyoe bék ilée pakaian, luwa dalam geuhana. Bék salah, nyan jakrong brok geucop ngon beuneung aneuk keurok, mulai beungoh sampai teupok ngon rok nyan. Nyang uroe jih hana cit ban ureuëng gasien. Barô na kaya ureuëng bacut-bacut pajan masa Soeharto. Meunan Soeharto jeuet keu presiden, ijaga sikureueng bahan pokok, mi dan sekalian ipeugét padé pé, ibuka bulok ureuëng keumeukoh ibloe padé. Óh lheueh nyan mi dan sekalian watée jak u blang ibi baja, watée puasa hana meuhai saka, ijaga sikureueng bahan pokok. Cuman Soeharto hanjeuet na pahlawan laén. Meunyoe na ureuëng laén nyang pahlawan, ijok timak bak utak. Tapi meunyoe masyarakat ekonomi ijaga. Nyoe uroe nyoe pemerintah uroe nyoe, pemerintah uroe nyoe 100 ga leubeh paléh daripada Soeharto. Nyoe uroe nyoe, uroe nyoe jih peugét demokrasi nanggroe. Watée demokrasi jikot laju peue nyang na lam nanggroe. Rakyat peugasien. Nyoe meuténg panéng gasien uroe nyoe rakyat. 30 juta utang meutipék bak droe setiap bangsa Indonesia. Meunan lahé, meunan utang 30 juta. Nyoe beukeureuja Jokowi 10 thon, ancô Indonesia. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah Umi, ureuëng bék tapike teuka teuke sajan sina iduek pih jeuet, bék tapike ureuëng leubeh kadang sinyan uram sulet. Oh ta-eu Jokowi lagée manusia tanpa dosa. Kan cukôp gét ureuëng, tapi buet meukurok parek, buet jih bandum Indonesia nyoe ancô. Bék salah. Nyoe buet jih hana salah nyang meunyoe tapeugah. Jih kon PKI, ya PKI, peugah lewat nyoe ilôn hana teupeue.